Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Мин бүгүн Таатта улууһугар ыалдьыттыы кэлэ сылдьабын. Үөрэммит оскуолабар Авксентий Егорович Мординов аатынан Тааттатааҕы лицейгэ бүгүн оҕолору кытта көрсүһэ, онтон оҕолор бу научно-практическай конференция кытта дьылларын көрө-истэ уонна эһиэхэ кэпсии диэн кэллим. Семен Семенович. Что такое, Эмилия? Ну, здоров. Меня зовут Герман. И снимай... Нет, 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 нет. Үтө күнэн Эрген канал бүгүн Тааттатааҕы лицей оскуолатыгар тиийэн кэллэ. Билигин биһиги эһиэхэ Таатта лицей туһунан кэпсиэхпит. Мин Афонябын. Бу Мин Саянабын. Буоллаҕына лицейна наҕараадалара. Уонна араас Оҕолор, эһи Тааттатааҕы лицей ким атын сүгэрин билэҕит дуо? Билэр буолахына комментарийдарга хоруйун. Оҕолор, мин бу партаҕа бу кылааска олорон үөрэммитим. 2004 сыллаах оскуоланы гимназияны бүтэрбитим. Оччолорго гимназия этэ. Билигин гуманитарнай кылааска үөрэммитим. Уонна этэргэ дылы үөрэхпин бүтэрэн баран саха тылын уонна литературатын учууталын идэтигэр университекка үөрэммитим. Онон этэргэ дылы бүгүн наһаа үчүгэй долгутуулаах күн. Бүгүн 15 сыл анараа өттүгэр оскуолаҕа кэлэн Салгыы билигин эдэр корреспонденнарбыт оскуола салгыы бүгүҥҥү үөрэх кыһатын туһунан сиһилии кэпсиэхтэрэ. Биһиэхэ бүгүн оскуолабытыгар научнай тэрээһин НПК буола турар. Онно биһи билигин НПК-ҕа кыттыбыт оҕолортон санааларын ыйытыахпыт. Хайа НПК-ҕа кытыннын да бүгүн? Аха. Хайдах кыттыы курдуккунуй санааҕар? Үчүгэйдик кытынным, улуусна киирдим. Туох туһунан тема? Туох туһунан кэпсээн? Аэробика залог красоты и здоровья. Онтон атын оҕолор хайдах кэпсээн курдуктарый? Бары үчүгэйдик кэпсээтилэр. Аэробиканы интириэһиргиир, көрөр, буоллаххытына аллара лайк турарын. Туох туһунан кэпсээтин? Настольный теннис. Эн бэйэн настольный теннис оонньуугун? Спортсмен, кыахтаах спортсменнар эмиэ баалар, билин кинилэри көрүөхпүт. Айкуча. Онна элбэх көрүҥнээх институт. Эн бүгүн кытаат күнүнэ туох темалаах кытыннар? Инвестиция Устный запах иди. Привет тиэрдэбин. Кимиэхэ? Ийэбэр, аҕабар, аппалаахтарга уопсайынан. Морские звездалары. Ити курдук күндү көрөөччүлэр, оҕолор, бүгүн биһиги Тааттатаа лицей үөрэнээччилэрэ туох бизнес-проектаахтарын көрө кэллибит. Онно дьэ сүрдээх интэриэһинэй продукциялары уонна идеялары, проекттары бүгүн эһиэхэ көрдөрүөхпүт сөп. Манна эргэ дылы саха иһигэр хуох продукцияны көрдүбүт. Маннык үчүгэй баайа эскизтаах, оформлениелаах. Уонна самое главное өйдөөн көрүн оҕолор. Бу уже бэйэтэ эксклюзивный крафтовый упаковкалаах. Мин уже этэргэ дылы били эһиэхэ үөрэтэрбитигэр кэпсиирбит курдук брендбук диэн баар. Бу ким оҥоһуга буолара туспа эскизтаах аата-суола уонна телефона баар эбит. Дьонум биһиги бүгүҥҥү биэриибит бастакы ыалдьытынан буолар Бродникова Саина. Саина, дорообо. Здравствуйте. Аха, дьэ баһаалыста кэпсээ оҕолорго һэ. Бу тоҕо бу хайысханы таллын уонна этэргэ дылы бу хайысха эйиэхэ тугу биэрэрий? Оттон мин вообще кыраттан хаалаабытым дьиҥинэн. Уонна билигин маннык курдук оҥоһуктар туох актуальнайдар эбит санаабытым. Онно оҥорорго санаммытым. Дьарыктаммытын өр буолла да? Дьарыктаммытым 5 сыл буолла буолла. Хас оҥоһууга атылаатын? Дьигинэн элбэх. Ону хатаан аахпаппын инде. Например, маннык курдук сапсыыкалары кыракыйы оҥорбутум, улаханы оҥорбутум. Бу именной маамабар диэн оҥорбутум. Онно оннааҕыларга эмиэ под заказ оҥорбутум, бэйэлэрэ хакаастыыллар. Хайдах дьүһүннээх баҕаралларын хакаастыыллар. Бу кылын, например, маҕан гына баҕараллар сорохтор. Сорохтор кугас, сорохтор үс дьүһүннээҕи баҕараллар диэн. Ону бэйэм оҕуруота хайдах барсарынан, хайдах хайыырга Бу бу оҥоһугун сыаната төһө буоларый? Бу оттон бу оҕуруота иһин элбэх, ол иһин үс аҥаар иһин тыһыынча Долгуйан аай да. Долгуйбаппын нервам тардар. Үөрэнээччилэр. Үтүө күнэ. Биһи уланы бастаан тоққа хаалааппыт музыкальный школа үлэрнэдьи бииргэ һэ. Онно уланна биһиэхэ туох диэн биэрбиттэрэ. Олоҥхо тематыгар уруһуйдар уруйдаан диэбиттэрэ композиция. Ону биһи улаана тугут олоҥхону ахпыппыт биир олоҥхону. Ол ааҕан бараммыт маннык ханаабыт арыллыбыта бэйэбит даҕаны интириэһиргээн кэлэн барбыппыт. Бэйэтэ сюжеттаах да олоҥхо, онно туох үтүө уонна мөкү киһи өттүлэрин уонна кини охсубутун көрдөрөр диэн. Уолбат Аралай диэн кини улуутуйар улуу суор оҕото. Онно кини баана ол куһаҕан тыыны манык үүрэр санаалаах кэлиэхтээх эбит. Аныгы үйэҕэ олорор кини. Онну ыыппыттар төрөппүттэрэ. Биһи улаан улаата олоҥхо, улаата былыргы онно аныгы сибээһин көрдөрө сатаабыппыт ити сюжеппитинэн. Биһи хатыннарга комикспытын таһааттарын биэриппит. Кинилэр биири туһунан топ пост статья суруйбатылар. Онно комикспытын ылыах буолбуттара. Бу биһиэхэ республика комикс оҥорутунан дьарыктаныан баҕалаах оҕо наһаа элбэх баар. Ол эрэн кинилэр туохтан хаҕылларын билбэттэр. Аны дьэ кинилэргэ тугу сөбүлиитигитий? Бастакы хардыы. Бэйэтин ханаабытын, бэйэтин тугу тардарын, тугу хөбүлүүрүнэн оҥорор булар. Киһи хөбүлүүр хөбүлүүр дьарыгынан дьарыгырар була кин дьоллоох буолар буолла. Түгэнинэн туһунан реклама рекламалыахха, кэпсиэххэ, оҕолор комикстарын атылаһаарын комикска таатына сүбүйдэтэҕит. Маҕай үсэрэн. Дьэ лицейгэ биһиэхэ Самый кыра блогер үөрэнээччилээхпит Айал бу көрөрө. Здравствуй. Здравствуйте. Биһи көрөөччүлэрбитин кытта эн матыха блогер буолуохун бараанда. Туох баар буолуохун. Аха, блогер буолуохуга туох нааданы Айал? Главная камера уонна компьютер. Ээ да? Уонна зарядка. Аха. Дьону биһи көрөөччүлэрбитигэр бэйэм баҕа санааҕын этэҕин оҕолорго. Үөрэххитигэр кытаатын үчүгэй буоллун. Бу Охотина Эмилия, новый состав. Бу Афоня, старый состав. А то бу Оля вообще новейший век диэн курдук. Онтон бу мен мертвый Бир бол!